Buko challenge. Ito ang susunod. Ang kakainin niya. Pagkain ng manok. Dito. Inuman ko na, kamo. Inuman ko na, kamo. Kakain. Inuman ko na, inuman ko na. Buko challenge accepted.